matou tatalo. Ua i le viiga ia te oe lo matou Tama ina ua matou oo mai lenei vaega o le aoauli. Laei oe i le viiga, pale oe i le viiga, e silisili oe i mea uma matou te manatu i ai. Faafetai foi mo polokalame lenei taeao. Ia, faafeagai foi ma auauna. Haleluia, le malu taeao. Ia, ma nisi o polokalame na muamua atu, faafetai lo matou Tama. Matou oo mai lenei vaega o le taeao i le faasoaina o lau Afioga, aua se faasiligamalosi soifua ma lo matou ola. Talo, ai mai inu e mamao le ala. Faamanuia, faamanuia lou aiga i luga o upega tafailagi. Lofa mai lau afio fesoasoani mai. Iu atu mea uma i lou viiga, le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Sitai mai lou aiga atoa foi le viiga ia te oe Iesu. Amene ma amene ma amene. Ia faatalofa atu lo tatou aiga i le suafa loloto o lautele ma maualuga, matalasi matagofie, lololo suamalie o lo tatou Alii o Iesu Keriso, e Alii ma le Faaola e toatasi. O lea lava suafa e molimau i ai le Afioga Paia a le Atua. E leai se isi suafa i le lagi ma le lalolagi ua toina mai ai le ola. Ua na o le suafa e toatasi o Iesu Keriso. Suafa ua faasilisiliina i suafa uma lava. O le na e afio mai ma maliu i le satauro. Ua uiga faatasi ma le pologa o le alo o le Atua. Ia, tatou faafetai i le Atua ona o le suafa, ona o lona alo pele ma mea uma ua ia saunia. Aua le toe aumaia o i taua i totonu o le faaolataga. Ia la le Alii i lenei taeao ma lenei aoauli. Ia, faamanuia atu foi le au galulue o lenei aso. Galulue mai ai ia le aiga mai Magele, susuga i le faafeagaiga, tama o le Mount Fao, aleluia, le faafeagaiga na tataina le mauga tele le o Fao, susuga i Ananai, feagaiga ma le ma lona soatau, le auauna a le Atua, aleluia, ia Leo Aniu, tama matua ia Leo Aniu. Ia, malo le faatalofa atu foi le see mai o le tatou aiga i luga o upega tafailagi, susuga le Faatonu ma le aiga. Viia le Alii, malo galue lenei taeao. Lea ua ia, pese le mana. Ia le Alii, mea uma tatou te faia, ia ona tatou faatinoina i le mana o le Agaga Paia. O le malosi lea tatou te faamalolosi ai, o le mana o le Agaga Paia. Ia faafetai foi mo alofaaga, ia ma saafiafiga mo si nei foi tamai toeaina. Ia faafetai tele, faatalofa atu Leala i Tanumoa, teine o le Moatoga. Tu ma vaai atu i tai le agai mai o le telefoni o Vainuu. Ia po o teine foi o le moli o le ava i Amerika Samoa. Le o lo o faatautaia ia supo eseese o lo o tatou taumafa ma ai ai lea taimi ma lea taimi. Taumafa gasupo i lenei aoauli, e ese le manaia a agai mai o le aiga, ia viia le Alii. Faamanuia atu le Atua, talofa atu i tama Mount Fao, malo galue, viia le Alii. Haleluia. Samoa Sivo Sami. Ia, ia. Samoa Sifasami, malo, malo, malo le talo, ia malo foi le o supopovi a a i e sa o le lei. Supopovi ai ma nai mea lololo foi a ia e le lololo tele ae pei ni mea fai faaalu ai le. Ia, faatalofa atu i si o tatou aiga ua tau mai. Aleluia! Faatalofa atu foi i le tatou uso a faipese o lo o alagaina le viiga, pese i le mana o le mana o Iesu Keriso. Ia le Alii. Ia o le tatou polokalame, o ai a'u? O ai a'u? Sa fai la'u miti, ua ou vaai i le la ma le masina ma fetu o ifo mai ia te a'u. O ai a'u? Vaai le la ma le masina ma fetu o le lagi, 11 o ifo mai ia te a'u. O ai a'u? Io. Amene. Faatalofa atu i le tama punefu. Faatalofa atu foi i le uso auauna. Gafataulimapolokalame uma. Aleluia. Ia faafetai le malosi ma le poto mai le Atua. Ia o agai atu ai le tatou polokalame. Ia lea pei ua lelei a le tātā lau tama alii. Ia pei ua lelei a le faipese a. Aleluia. Tali mai ia le teine o Anatogia o Iosefa. Sa fai lau miti, o ai a'u? Ma le tuaau malosi, tautai nofo vaa, talofa lou uso, talofa, talofa, talofa lava. Le tama mai le itu o tane, le tama paia lea. Viia le Alii. Ioe, manaia, lelei foi le siva alii a le agelu tau. Tatou fesili sa fai lau miti. Fai mai o le la ma le masina ma fetu e 11 ua ifo mai ia te au, o ai au? Ia. Ke o lolo a la le mea lea ua i ai nei lau salusalu alii. Malolo ta lima ia ae pei ta te ae alu ae ta te le ta te fia pese a ta ita. Faafetai, faafetai mo le faatalofa. Tautai Novaa, faafetai, faafetai mo le Samoa i Sifo Sami, Iosefa. Sa fai lau miti, la ma le masina ma fetu ua ifo mai ia te au. Lua tatou tali se i toe siaki atu i luga Iosefa. Ia. Faatalofa atu i tama o le Valeona, aiga o Tanuvasa, Tafuna Amerika Samoa, talofa, talofa, talofa. Ia, lea la, lea, lea ua taua o Iosefa Tanuvasa. Ia, faafetai, faafetai, e sao a alii. Aleluia. Tamaloa puupuu mai paia. Ia le ofo mea o le tamaloa mai paia. Ia sao a. E le mafai na galo iā Ana i tau ana i ai le supu o sagosago. Tama Saleapaga o Iosefa. Ea, ea, alii. La e kau apu. La e teu vine ma o la e tā mai, la e teu le vine i Plymouth. Ia, ua tali le tatou fesili. O le tama tafuna Amerika Samoa, Iosefa Tanuvasa. Ia, po o Iosefa foi. Aleluia, le toalua Luse o lo o faigaluega nei tama lea i le motu i Sauti o Niu Sila. Viia le Alii, ua tali le tatou fesili. Iosefa foi a nei na fai miti. O le miti muamua ua ifo atu ausai Josefa ia te ia. Aleluia, o le ata o Isaraelu ua ifo ia, o le nuu atoa o Isaraelu ifo atu ia Iesu. Miti lona lua la masina ma le fitu, ia, lea ua tatou iloa o le afio faalua mai na o Iesu Keriso. Lea na faaali e Iosefa ina ua atu ona uso ia te ia, ia, ua le mafai ona ia taofia ona ia valaaulia lea o ese uma Aikupito ae nonofo mai na o, na o ona uso. Na faaali ai e Iosefa. Haleluia, o le ata o le sau o Iesu ma lona taimi mo Isaraelu. Viia le Alii. Yes. Te iloa Iosefa le i Manono ua leva na oti. Faafetai. Faafetai mo le tali. Tali le sao po o le sese. Sao po o le sese. Taunuu loa Ioritana, faatonu e Mose le au sa Levi e savavali e muamua. Ae folo atu ai tua le nuu. Taunuu loa i le vaitafe o Ioritana le savaliga, fa mai Mose, muamua le au sa Levi, mulimuli atu le nuu ina ia mate le vai. O le ata ina ia mate le vai, sao pe sese. Ia, lea sao, lea ua taunuu mai le tatou supu o taamu, o ka ea, ea, o le faalifu a. Faafetai, faafetai, Samoa Sifu Sami. Faapea au e le faia se supu o le taamu alii. Faapea au na o le taamu e faa a e faapapanu le pepe. Taunuu loa Ioritana, faatonu e Mose sa Levi le au sa Levi e savavali e muamua ona mate lea o le vai. Haleluia, sao pe sese. Lea ua tali mai ia le malu taeao, taitai o le malu taeao, sao lelei. Tasi le tatou tali. Ia, ua manaia tele, ua manaia tele le le agai mai la e supu o luga i te, le teine lea o teine lea o Samoa i Sifo, ia lea ua sau le faalifu tamu. Anatogia True sao, tusa ma nanai. I ai pea le tatou fesili. Taunuu loa Ioritana, faatonu e Mose le, le au sa Levi, savavali e muamua, ae mulimuli atu le nuu ona mate lea o le vai. Mike sao lelei. Mauga e mamao, tu ai le satauro, mamao le faigamalaga a le nuu, na malaga mai Aikupito, a lea ua savavali mai le vai. Aleluia! Toe tasi le auina atu o le tatou fesili. Taunuu loa i Ioritana, faatonu e Mose le au sa Levi e savavali e muamua ma ave le ato laau Ae mulimuli atu le fanauga a Isaraelu, le nuu o le Atua, sa'o pe sese. I tali mau i le satauro Se ia o ia o manu. Pipii pea i le satauro. Pipii pea i le satauro. Taofi i le satauro. Ia. E sa'o pe tauna, ia a faasala le tinā lea o le mea lea le malosi ai le tinā o le tausiga, tausiga o le fiafia i le supotama. A oo lava ina matuā e tago e matuā faapala lelei, mataulia po o le a le a supu o la taamu'a la e tuu i ai ma le sina fasi povi i totonu, e matuā pala lava le povi aua foi a feula le taamu pe mageso. E matuā kalepe e le feuga ma le mageso le taamu a sau le sau le taamu ua matuā manaia pe afai foi e leaga lau fisi. A lea ua tuu i ai tonu le ioe le fasi povi a le pei e feu lau fisi a e e matuā faaleaoga lava e le mea lena le malu o le fasi povi. Sau le supo matuā mea lelei. Ia, e leai ma se tatou tali o sa'o alii le tatou fesili lea. Ae faalogo taunuu loa Ioritana faatonu e Mose. E oti Mose e le i alu le E oti Mose e le i kolosia le nuu sami le sami a le Ioritana le vaitafe o Ioritana. E oti le auauna a le Atua, e le i kolosia e le nuu le Ioritana. O Iosua na faatonua le nuu e le i faatonua e Mose. Mai Iosua sa Levi, a o le agai atu o le tali sa'o pe sese. O ia faaletonu atoa tatou i le tali muamua lea a. Ia, lea ua sese mai ia Ana, ia malo, malo. Ia e tau ona tatou mataala ma ia vaai i ai tamai mea laiti ia. I te ua, io mea ia sa tatou faia i aso ua mavae i le aoga a. Upu a ai, o upu a ai nei upu tuli ese le fafine pologa ma lana tama. Auā e le faafeagai tama le fafine pologa ma lau tama. Tuli ese, o ai e ana ia upu. Ia, na ua sa'o le tatou tali sesē pei ona aumai e Anatogia, ia ma Samoa Sami, faafetai. Na o Iosua na faatonua le nuu e le i faatonua e Mose. Na o Mose lava ma Iosua na na, na me'i ai le fesili faaeseese atu ai tagata na, ia a le sau, e le o alu mamao i ai le malamalama. Ia lea ua tali mai Anthony Tanuvasa, Sara iā Aperahamo. Anatogia, upu a Sara. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. Faauta i le tama'i mamoe a le Atua, na te aveese le agasala a le lalolagi. Aleluia. Talofa Tema, malo le soifua. O upu ai, tuli ese le fafine ma lana tama pologa ma lana tama, auā e le feagai le tama a le fafine na ma lau tama. Fafine falefa. O lea ua tali mai le alii lea fai mai o le fafine falefa. Anthony Sara ia Aperamo ana togia upu a Sara nanai Aleluia Mike fafine falefa Aleluia Samoa Sifo Sara Aleluia Ea, ea, alii. Ua pipii le api a. Api o le ola a. Sa. Ana togia. Hallelujah. Tali mai Mike, Sarai, Nanai, Sara, Eseta, Ana i Malo, Tuiatua, Viiga, Sara. Ia le Atua, ua tali le tatou fesili. O upu ia, o upu na fai e Sara ia Aperamo. Ina ua tau faalili atu le tama lea o Isamaeli, le tama o Isaako i le aso na fai ai le fiafia o le tea o Isaako ma le susu. Ia na, na sao lelei nanai upu a Sara mai Saanapu. A, ia, ua tali le tatou fesili o upu a Sara. O ai le fafine na fai ai le malefoni, pe fai ai tuugaoso a le pepe i totonu o lona manava? O ai le fafine na osooso ai le pepe i lona manava? Ai mainu e mamao le ala. Faauta i le mamoe a le Atua na te aveese le agasala a le lalolagi. Elisapeta mai Atema. Tali mai Anatogia Rebeka. Anthony Tanuasa. Elisapeta Leava Sakaria. Nanai Elisapeta Eseta Tautua Tuiatua Viiga Elisapeta. Faatalofa atu i le agai mai o si o tatou aiga. Samoa Sifa Sami Elisapeta. Aleluia. Ia, ua tele lea tali o le tatou fesili sao lelei. Lea ua tali le tatou fesili o le uso lea o Maria igoa ia Elisapeta. Ua matuā fiafia le tagata ina ua vaai mai i ai i le tinā o le Alii Faaola. Haleluia! A o Gary e, a ua amata ona ta'u i ai, le a fanau mai ia te oe le pepe igoa ia Iesu. Ia le Atua, Anatogia, Elisapeta, Nanai, Elisapeta, ia. Malo, manaia a so se mea tatou te i ai e tautau ai le paia o le Alii e punapuna i o tatou loto. E faataupati mai totonu o tatou tagata lilo le olioli o le Agaga Paia. Ia, o lea lava aso na olioli ai le fafine, ia ae osooso i luga le tama o Ioane. Aleluia. E le alofa o Iesu, lau pese lea la agai atu. Ua tali le tatou fesili, viia le Alii. O fea se nuu o le tamaloa o Apolo? Fea se nuu e sau ai Apolo le osi taulaga a Apolo le soo o Apolo lea sa feoai ma Paulo. Haleluia! Ia ma Akula ma Pisila. Fea se nuu e sau ai? Ia e le mafolafola lea. E le alofa o lo'u alii ma lou alii. Oka se alofa. E mate. O fea se nuu e sau ai le tamaloa lea o Ale? Sau ai le tamaloa o Apolo. Ea, ea, alii. Aia ue pagota aele mata i matula fola lea. Ia, lea ua sau tali muamua pei ia o Korinito ea mai Atema. Tamaloa lea na sau talai i Korinito, talai i Efeso, talai atu i Korinito, nanai Korinito. Lea ua tali mai Anthony, o le Iutaia sa fanau i Alesania, Tema Alesania. Tema tagata Iutaia ae na fanau i Alesania. Haleluia, mai faatau i Aikupito. Tema 18 le tusia. 18 le tusia. Galuega a le Auaposetolo, fuaiupu e 24. Aleluia. Ia. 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 Ia, lea la faitau atu le tusi lea, 18, 24 tusi a Galuega. Ua sau foi i Efeso le tasi tagata Iutaia, o Apolo le igoa, o Alesania na fanau ai, o le tagata mau upu ma le poto i tusi. Ia, Maua le tatou tali, Sa'o lelei le tusi, o le tagata Alesania, a o nonofo tagata Iutaia, o Iutaia lona tamā, ae na fanau i Alesania. Alesania, o le motu e i le itu i O le motu e i le itu i ma i Saute o Aikupito. Ah, not Saute i Matu. E i le itu i, i le itu i Matu o Aikupito. E i ai le aiga na mai, e i ai le motu na o Alesania e tumu i tagata Iutaia. Ia ona o le tele o taimi na faasalalau ai le nuu, ia na agai ai tagata ia maumau i le nuu lea o Alesania lea e sau ai le tagata lea, na faalogo le tagata lea. Hallelujah, praise God. E, e iloa lelei le Atua ae le i maua sona malamalamaaga e uiga iā Iesu Keriso. O oe lo'u Atua, viia le Alii. Ia, agalelei mai le Atua. Anatogia Alesania sao lelei. O Alesania, ia lea ua tau atu o le nuu na e igoa ia Alesana. Alesania o taimi o Eleni na maua ai e le tamaloa o Alesana le nuu lea ma faaigoa ia Alesania. Haleluia. Viia le Alii. O fea le nuu o Kefa? O fea le nuu o Kefa? Faafetai Anatogia ma le Alesania. O fea le nuu o Kefa? Tatou. Ia lea ua tali mai ia Anatogia o Kuperu. Lea ua tali mai Jema Betisaita. Malo le tali. Malo faitau tusi. Malo sailiili. Malo suesue. Ma mai tamalo o Ioane e leai so'u fiafia e tusa o lenei, pe a ou vaai ua savavali lau fanau i le upu moni. Mace Alapati Tele. Talofa, talofa, talofa. Viia le Alii, ia oso mai ma le tala tali kopi a si agelu tau Betisaita. Faafetai, faafetai mo le faatalofa Mace, manuia galuega ma tiute ma faiva. Viia le Alii, alofa tele lau polokalame mo oe, lou uso, feiloai pea. Anthony Tanuvasa family o Betesaita. Anatogia Betesaita. Lau pese o lo o agai mai luga o oe o lou Atua. Lea ua tali mai Mace o auala i Savaii. Oi. Oi au oi. A le mamao le mea. A le mamao ke ofo au te ofo au se tausala e fia alu i i auala. Praise God. Ia. Jema Betsaita. Angelutau Betsaita. Hallelujah. Tanuvasa family Betsaita. Anatogia Betsaita. Ia. Tama o Mace. Haleluia. Tama o le nuu ma nuu paepae Wellington. Haleluia. O auala i Savaii. O ka o le ta'u la lea o Petesaita o le auala. Ua tali le tatou fesili. Tatou fesili o Petesaita i auala i Savaii. Faafetai, faafetai. Malo le Malo le tali. A o fea la se nuu na fanau ai le tama lea o Paulo po ua igoa ia Saulo ua igoa ia Paulo le aposetolo nuu ese? Fea se nuu na fanau ai le tamaitiiti lea? Po o se mea foi o auala i Savaii? Haleluia! Ae na o lou ahan. Ia le Alii. Fea se nuu o le tama lea o Paulo. 30 minute afa nei le itula e 12 i Samoa nei. Sau tatou tali muamua, taso mai le agelu tau. Tama mai Saanapu, Tama Ole, Matagi mai Sasae, po Tama Potini. Tali mai teine lea mai mai Satupaitea, Taso i Kilikia, Sister Liu, Tagomoa, Leala i Tagomoa, Sister Togia, Tago, Taso i Kilikia. Aleluia. Tama lea fai ai upu a le atunuu a i ai Tanuvasa ua atoa ana, Taso i Kilikia. Aua e te maliu ese Ieova e. Ia. Afai e i ai Iesu i lou fale oka ni faamanuiaga. Lea ua tau mai le tama lea o Brother Gray. Ia e sao a tama Satupaitea o Taso o sao a lau faalogo le tagata lea e sau mai i Satupaitea. Tagata lea o Paulo, tagata Taso i Satupaitea. Faafetai, faafetai, susu mai lau susuga i le faifeau. Susuga i le failauga le talalelei. Ropeta Pele Masina, talofa lou aiga i Manuleua, Taso i Kilikia. Yo! Yo! Tama o le ao paepae mai le laumua o Wellingtone, May Salapati. Taso i Kilikia. Ia, le faapea mai Mace, taso i auala i le ola e faavavau. Ia, ia, ea, ea. Ia, Anatogia, taso i Falefa. O le tele a mei e ia le nuu lea o taso alii. A lea foi fa mai mei so taso i auala i le ola e faavavau. Ia, momoli le agaga faafetai tali eseese. Ia, malo faitau tusi, malo ioe. O le nuu lea sa ola ai tamaitiiti lea. Taimi o faasalalauina le nuu ma tele i taimi agai ese atu ai le nuu. Na ola ae le tamaitiiti le i taso i Kilikia, se vaega o Kalatia a, o se vaega foi e lata i tuaoi o Suria ma, ma Asia Iti. A o na tausia ma ola i totonu o Iutaia, i totonu o Ierusalema, e se le manaia a. Taso i Falefa, e fai mai ia Anatogia, o taso i Falefa, ia faafetai. Faafetai i le tama o le Mount Fao, a, Mount Fao, ia. Ia, i ia le Alii, agalelei le Atua. O le tali na o le tatou fesili, o taso. Na, fa, na whanau ia le tama lea o Paulo i taso i Kilikia. Toe tasi lava la le tatou nuu lea e fia avatu. Fea na whanau ai se tama o Panapa, le uluai tagata na ofo lona fanua aua le taimi o le tau faamaopopoa ma le build upinga o le Ekalesia. Taimi o le Agaga Paia e matitiva tagata amata ae ina ua fai le galuega na muamua faatau e Panapa lona fanua. Haleluia! Auā le Ekalesia e fai faataitaiga matagofie ai se tagata. A o fea lona nuu? Ia lea ua tali mai Jema, Sister Liu Faaolatane o Kuperu. Aua e te tuua au. Iesu. Faafofoga mai. Anatogia Kuperu. Talofa atu i le aiga mai Hawaii. Ia ma le tali Kuperu mai le tinā tatalo Mareta Crichton. Ia. Anatogia Kuperu i Saleaula. Oi. O le mea nei e pisa ai tele le aiga. Pisa ai tama ma teine o le kauaʻi misa ai ona o le lote fua e le isi o le mea na tanu ai le pute o le isi tagata. Faafetai. Tali mai Roberta Pele Masina, le tuafine mai Manulewa o Kuperu. Ia, lea la ua tali mai loa ma tama o le vaigalu o Tahuhu i Kuperu. Ai la. Ia, ua tali le tatou fesili o le igoa lena faa Niu Sila o Kuperu o Otahuhu. Malo le. Ia, faafetai faaviavia mai, o le upu lea a le Atua o le a e faalogo lea o le a pese atu. Aleluia. Tiafau whanau i Saleaula. Ea, ea. Ia. Ia le upu a le Atua e le fo'i fua, e pei foi o lenei upu lenei aoauli. Kuperu, o Kuperu o le aai e tafea i luga o le tafea i luga o le sami i le itu i i Saute o Kalatia ma Asia po o Asia Iti. E i ai le nuu lea o Kuperu, o le itu i Sisifo. Haleluia o le o le nuu o Isaraelu. Aleluia. Ia, e i ai le nuu lea o Kuperu e i luga o le sami pei o le taatia mai ia Uunuu i Tutuila, Manono i Samoa nei ma Apolima e faapena le taatiatia mai o le nuu lea. Haleluia! Nuu na e taatia i luga o le sami o Kuperu ma le nuu o Kereta. Ia viia le Atua. O le isi a tatou fesili, O ai le nuu na faapea ane le Atua iā Aperamo o le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli? O ai le nuu na faapea atu le Atua alu i le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli? Ia, manuia lou agai mai. Aleluia. Ia lea ua tali mai ia Tema o le nuu o Kanana. Mareta Clyde, Kanana. Anatogia, Kanana. Tema, Kanana i Sili, Savaii, o le nuu ai puaa vao. Aleluia, le nuu na e taua o le tanifa o le vao. Ia lea ua aumai e Tema, o na le mea tau o Kanana, ai o le faapea ona o le vaitafe na e tafe mai i ina. Ia ai pei pei o le vaitafe o Ioritana, Ropeta Pelemasina, o Kanana. Tali mai le agelu tau o Satupaitea. Anthony Tanuvasa, Kanana fou, le laumua o le Ekalesia. Haleluia! Lotu la Mosa i totonu o Amerika Samoa. Samoa i Sisifo, Sami Kanana i Taga i Savaii. Oka ea ea alii. Oka oka faafetai o lo o alalatai ai fetalaiga ia Faiumu a ia ia. Praise God. Viia le Alii. Ia, a, o auala fou i Salafai. Faafetai, faafetai. Mai loa a mata o le mea lea e fai i le manu lea o le tuli. E lele a ia ma faamaualuga lona nuu ma fa ioe. Ia, e manaia lava lo ta alu o taita ma vivii lo ta nuu. Ae aua le viviia mai fua i isi tagata aua e le iloa le mea la i ai. Oka, tele le faatoaga ua lau mai a, ua lau atu. Talo lelei a. Tatalo e le oo i ai se fagavao. Kanana i Sili Savaii, faafetai Tiafau. Aleluia. Ia, ua tali le tatou fesili. O le nuu na e taua o Kanana, e na faapea i ai ia, faapea le tamaloa Noa e malaia Kanana. Ae sau le valaau a le Atua ia Aperamo alu i Kanana i le nuu malaia. Haleluia, o le nuu e fuafua e tafe ai le suasusu ma le meli, te iloa oe. Alu loa Aperamo fasioti uma tagata a alu Aperamo ma lona auaiga e pei ona i ai le taua na ave e Kalepo ma Iosua. Fasioti uma tagata o mea na e tau o mea uli sa i totonu o Kanana. Te iloa e le fasiotia ma faaleaogaina mea uli na i totonu o lou olaga. E te le ai le suasusu ma le meli a le aveesea lou pepelo. E te le faalogoina le manogi o le suasusu ma le meli. A le aveeseina lou fasi tagata, le faitaaga ma le mulilua, ua mea tatou te iloa. Haleluia. E le gata i lea o lou le loto faamagalo, o mea uma na o le Kanana lena e tatau ona aveese. Mea uli na, ae se i faaaliali mai le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli. Ia, ia, lea foi ua, lea foi ua pisapisao mai ia, ia le logomatua o Sami, Samoa i Sisifo, i lona ava lena pei e pisi i luga. I pu, i pu na e pa ai le sami a ta vaai atu ua toe oo lava i le lagi le suasami. Malo le tali, malo le viia le Alii. Sa'o pe sese. Tali le sa'o pe sese. Na feoti faatasi lava Iesu ma pagotā nai ona itu e lua i le aso e tasi. Tasi lava le aso na feoti faatasi ai Iesu ma pagotā e toalua. Sa'o pe sese. Suafa o Iesu e tasi, suafa uma o lo o pepese atu ai le aufaipese. Tamaiti Samoa. Feoti faatasi ai Iesu ma pagotā e toalua ia nai ona itu. Sa'o pe sese. Mai Greta, sese. Sautali mai le ofisa, mai tama Saanapu, sese. Feoti faatasi le aso e tasi. Iesu ma tagata e toalua pagotā ia sa i ona itu i le aso e tasi. Sa'o pe sese. Anatogia sese. Le oki faalekino. Feoti faatasi a o le oki faalekino le oki o Iesu lea na oti ai ave tanu. Lea la tuai le tatou fesili, ia lea sau Anthony, sese. Sau Jema, sese. Nanai, sese. Feoti faatasi i le aso e tasi. Ropeta Pele Masina, sese. Sese mai Manono Tai. Ia, ea, ea, ali, mai ia Nanai. Sese i Manono Tai. Anthony, sese. Jema, sese. Nanai, sese mai Manono Tai. Ropeta, sese. Mareta, sese. Anatogia, sese i Falefa. Aleluia. Ia. Faafetai, faafetai. Lower Hutt. Faafetai tama mai Upper Hutt ma Lower Hutt. Ia le alii. Mataulia foi ia tuutuu ane lau vaai. Faamatala si tamai tala lea ma si tamai iloa lea ou te iloa. O pagota uma e tautau faapena i le sa tauro. O lea e tautau i le aso Faraile. O lea e tautau i le aso Tofi a aso, aso Faraile. O le aso Faraile la i le tu faa-Iutaia. E le tatau na i ai se tagata e tautau i le laau a o sauni atu i le Sapati. Na oti Iesu ae gaui vae o pagota ia pe afai e le i feoti i le taimi lea, ae na tanu ai i le aso e tasi leaga e sa na tautau se pagota i luga o le satauro. Keke foi. Ia le ata. O le mesi. Ia o fa tupu ai foi le manatu a. Ia. Haleluia. Ia. Mataulia la na ave Iesu ua manuia saili atu Iesu la gaui vae. Ae sauni atu ua oti Iesu. E le i fia avea e se isi so o se isi tagata, na o le pau lava lea o le tagata na tulima, tulimatai e Iosefa le Arimataia. O Iesu lea foi na tatou vaai na faanoi le tino o Iesu e alu mai ia. A o isi pagota e le mafai na tautaua lava se pagota, haleluia, ma se isi solitulafono i le aso o tapena atu mo le Sapati. O le afiafi lea na tanu ai Iesu. O le afiafi lea na agai atu ai na faamau ai le Sapati a i le tu a Iutaia. Ia viia le Alii. Faafetai ia maua le ia maua le malamalama ia o mea uma e tau mai e le Agaga Paia ma tatou faalogologo atu ia Holy Spirit ia e fa ina ia fesoasoani mai mo lo tatou vaivai. Praise God. Sau leone, sau le ola. Malaulu, malo, malo le soifua sao. Ia, sao le taliatema. Samoa i sifo, sao e le i, e le i feoti faatasi. Haleluia. Viia le Atua, praise God. Ua agai atu le tatou fesili. O ai le mauoa na nofo i le teine faigaluega ae mulimuli ane o le manuia le kinititi lea alii. Le mauoa na nofo i le tinititi faigaluega sa faigaluega ia te ia ae mulimuli ane ae o le mea strong lava sole le teine alii. Haleluia. Se le manaia o lou le vaavaai i tulaga o se aiga ma e vaavaai i tulaga o le tagata a, ae vaai lana gaioiga ma lana faatinoga a, ae mulimuli ane o le mea okay ia. Woo! Ia, faafetai, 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 viia le Alii. Leo tali mai Mareta Crichton o Poasa. O ai le mauoa? Haleluia. Na nofo i le teine faigaluega. Ae mulimuli ane faamanuiaga o le aiga. Mareta Poasa. Aleluia. Jema Ruta. Aleluia. Ropeta Pelemasina Poasa. Soo mai ama le taamusupo, mena ua seai lau tali. Haleluia, sa tau na e alu loa e tofo loa e le vai i, le, i sina samisami le pisi i luga i le papa. Tali mai ana tongia Ruta, o ka lele o sau ma lau maka. Lele, faifai, le tau faaoso lele ua sau, sese ai kali a tagata. Ana togia Poasa, Samoa i Sifo Ruta. Ia, manaia pe a iloa le, le igoa o le nuu o le teine Savaii lea, leaga e tele Savaii. Leaga e i ai lava le nuu e sau ai le Ruta. Haleluia! O Poasa ma le Tititi Savaii o Ruta, faafetai. Ea, ea, alii. Tia ma Anatogia. Ea, le Atua oe o Sapaota, aapa mai ou aao alofa, na o oe e talia ou manaoga. Poasa mai Falelatai, faafetai nanai. Moapi e sau ai Ruta, ua tali le tatou fesili. Teine e le amanaia o le teine Moapi, teine o Nuuese, sau foi toe faigaluega i i le mea i ai tama matua, tama o Poasa. Ia lea na avea o le toala faaautama o le gafa o Iesu Keriso. Fanau e Ruta o Opeta, fanau e Opeta o Iese, fanau e Iese o Tavita, o le gafa tautupu o Iesu Keriso. Ia, ia, ua lua vaai atu na ua sau le lua sala, na ua sala, ia, tapena mai oulua. Aleluia. Faatali mai faifeau i le aso o le fono, o ina e fai ai a tatou sala. Aua le vifoa ni panikeke fefeu. Ae aumai panikeke fai alele pei e falai ae tuu ae togi i luga ae sapo. Faafetai, faafetai. O tatou fesili e soo ai. Le alia na taupii ai Iakopo ma le agelu. Faamalo le. O fea le alia na taupii ai Iakopo ma le agelu? Me tau o le ola finau, ola tauivi. Fonotaga lea ou te agai atu ai, ai foi tatou, tatou ia sala a le aualii ia. Ia le faamanatu atu ae foi ma ni panikeke fefeu. Haleluia. Ia ua tali mai ia o le supu a Fatoa. Ia Marietta Crichton, ia Poka Gemma, ia Poka ai maino. E mamao le ala. Ala mai ma e ofu i lou malosi. Tatou pese o lo o agai atu. Malosi mai fea? Mai le Agaga Paia. Lea ua tali mai Anatogia ia Poka, ia Poka mai ia Mareta, ia Poka mai ia Tema. Haleluia. Ia, o le alia o Faleata. Ia, le faapea mai le agelu tau, o le alia i vaigalu o Iapoka la e sinasina ae ai sisina i le auala e taele ai le vaigalu. O le afu i Falefa, ia. Aleluia. Ia, malo le ua tali le tatou fesili, o le alia o Iapoka. A, malo. Ia, ma le tatou toe fesili mulimuli faaiu ai le tatou polokalame e agai atu. Haleluia. O ai le nuu na nofo ai Mefiposeta? Na alu i ai le feau e aumai Mefiposeta e aai ma Tavita. O fea le nuu na nofo ai? E le i maua e Fuimaono i gase kenge le pasole. O le kenge teine o le vaigalu. O fea le igoa o le aai ma le nuu na tuli e Tavita le tagata e aumai ai Mefiposeta e sau la te aai? Lea ua tali mai Jema o Lotopara. Tali mai le aiga o Tanuvasa, Lotopara, mai Lotopa. Ia. Tali mai Anatogia Lotopara. Viia le Alii, momoli foi le agaga faafetai mo si o tatou aiga, faafetai atu e auauna a le Atua, le gata i le Atua fafine ma uso. Haleluia, ia i ai le agalelei o le Atua i lo outou faatoatoa, ia ma lo outou taofi. Haleluia, le, le gata foi lea o le faafeagai ma le agaga paia a o tatou i ai faamanuiaga. O le aiga o Makiro le atalii o Amuelu i Lotopara, ia faafetai. Ia, Lotopa ma Saanapu. Lea ua tali, faafetai Jema, faafetai Nanai. Lea ua tali le tatou fesili tali uma o Lotopara. O le aai lea, o le aai lea na Na tuli e Tavita le tagata alu e aumai i le tamaitiiti lea. E alu atu ia e lopala i ngā le tamaitiiti. E le se eleele matagofie, e le o se mea faigofie. Aisea? O la e tau faalafi ai le tamaitiiti lea ia ola. Ae ua te i le tamaitiiti sa manatu le igoa o le iuga lea o lona olaga. Ia, faafetai Mace, Faleapuna e puna mai ai le vaiola. Ia, faafetai. Sauleola, faafetai. Lotopara, Aufaga. Ia, ona alu loa lea o le tagata ae aumai ia Mefiposeta, ae aumai Mefiposeta e aumai mai le aai o Lotopara. Praise God. O atu ia, pei se mea e lopala, pei o le uiga na o le igoa o le eleele matagā. O le eleele leai se faamoemoe, o le eleele o le otiga tagata. Viia le Alii. A lea ua faasaoina mai ai le ola o Mefiposeta, ia ona o le tautoga O le tautoga i le oti na faia i Tavita ma Ionatana, a, a e tulai mai, ia e alofa i lou aiga. Lea ua tapa Tavita i se isi o le aiga o Saulo, ae maua ane na o Mefiposeta o lo o ola ma totoe. Ia, faamanuiaga na e te faia mea sili, manumalo. Ma ia e iloa le feagaiga na osia e oe, le feagaiga o le toto, Na osi i luma o le Atua o le feagaiga e ola. Haleluia. Ina ia e manatua mea uma a o ta i ai le feagaiga ma le Atua. Praise God. E ala iā Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. E momoli atu le agaga faafetai mo alofaaga o le tatou polokalame. Faamanuia le Atua. tā o le itula e 5 po o le tā o le 4 agai atu ai le tatou polokalame o le taulaga afiafi. Faamanuia le Atua ia te oe ona o Iesu. Amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.